Azul i tikkelt nniḍen, ihi ass-agi nesɛedda ass imgerrez deg umdun n At Umenṣur, deg Iwaquren neɣ deg udrar Iwaquren, llant yid-neɣ aṭas n tbaḥanin. Ass-agi tella yid-neɣ Turaya Ṭan Ubriq-is, wagi neswa aman, wagi d-nessureg ayefki, d abriq buɛlimen, yay. Ass-agi d abriq n zik, nemmekta-d abriq n zik, adrar n lecɣal-agi yelhan. Tella Turaya, tella Dalila, tameṭṭut n Ɛumar, tella Alicia, nettat i d-yettfilmin ass-agi, azul d aḥmayan a Alicia. Tella Tilelli, yella Masyas, Masyas isem-is, qrib d Ɛriqa. Yella Ɛumar Menṣuri, bien sûr, d netta i ɣ-d-ibudden ass-agi s tiram-agi lɛali, yerna nesɛedda dagi yiwen wass d imgerrez. Turaya d tameddakelt n zik, acḥal i ur tt-walaɣ almi d ass-agi. Nessen daɣen Dalila, ad s-nesɛeddi azul d aḥmayan. Lmeqruṭ ur tessewɛer ara Dalila, atan thegga-t-id, iwjed-d, ay acki tɛerḍ-aɣ-d yiwet. Ay acki-tt d asdegdeg. Kunwi d kunemti d-yeqqimen yid-neɣ almi d taggara. Aql-aɣ ddaw n udrar, neɣ deg udrar n Ǧerǧer, tizegzut dagi, abeḥri, učči dagi d abninan, ay acki-t. Ma d agla teɛǧeb-awen tvidyut, ur tt-ttɣellut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzremt, i wakken ad d-ibeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, syagi srid seg umdun At Umenṣur, deg udrar n Iwaquren.